So enw fi yw Molly ac rydw i'n 22 mlwydd oed o'r cymoedd. Fi'n dod o Gwmaman i fod yn benodol. Rydw i wedi byw yma ers i fi cael fy ngeni ac rydw i'n dwlu ar y cymoedd, rydw i'n dwlu ar y mynyddoedd, rydw i'n dwlu ar y tirlun ac rydw i hefyd yn dwlu ar y cymunedau sydd o gwmpas ni. Rydw i'n gweithio yng Nghanolfan Millennium Cymru fel cydlynydd gorsaf ar gyfer radio platform, sef gorsaf radio sydd wedi cael ei sefydlu gan pobl ifanc am bobl ifanc. A ar hyn o bryd rydw i hefyd yn gweithio yn BBC Radio Cymru sydd yn gyffrous iawn. A fi'n gwybod bydd lot ohonoch chi nawr yn meddwl, wel, beth yw, sut mae bod yn DJ yn cael unrhyw beth i'w wneud gyda newid hinsawdd? Wel, rydw i wastad wedi bod yn angerddol am yr amgylchedd. A tua blwyddyn a hanner yn ôl, fe wnaeth Canolfan Millennium Cymru roi fi ymlaen i gynrychioli nhw ar Academi Arweinwyr Dyfodol. A mae'r ymgyrch yma wedi cael ei sefydlu gan Sophie Howe, sef y Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru. Ar yr Academi yma, fi wedi gwneud lot o bethau gwahanol a fi wedi cael lot o gyfleoedd gwahanol hefyd. Fel wedodd Craig, es i Lundain i gynrychioli Cymru yn y One Young World Summit. Fi oedd un degfed o'r pobl cyntaf erioed i wneud hyn, felly oedd e'n fraint enfawr i pob un ohonom. Fi wedi siarad gyda arweinwyr fel Jeremy Miles, aelod o'r Senedd, i siarad am y Covid Recovery Plan a sut mae'r arts yn gallu slotio mewn i hwnna. A fi wedi siarad gyda pobl fel Michael Sheen ac oedd hwnna yn amazing a mae fe'n mor neis am passion projects a pethau fel yna. Ond un o'r highlights i fi oedd siarad mewn cynhadledd newid hinsawdd y Llywodraeth wrth ochr Richard Parks. A oedd hyn yn cyfle amazing. A pwrpas y cynhadledd yma oedd i ysbrydoli pobl ifanc i ddefnyddio lleisiau nhw, i godi ymwybyddiaeth, i creu newidiadau mewn cymunedau nhw ac i gynrychioli cenhedlaeth nhw ar lwyfan y byd. Felly, gan cyfeirio at y sgwrs yma, teitl y sgwrs yma, penderfyniadau phwerus, mae pob penderfyniad yn cyfri. Beth ydw i'n meddwl wrth y teitl yma? Wel, yn fy marn i, mae pob penderfyniad yn cyfri. Does dim ots beth yw faint y penderfyniad. Mae fe'n gallu bod yn penderfyniad mawr, neu mae fe'n gallu bod yn penderfyniad bach. Mae cyfrifoldeb gyda pob un ohonom i greu penderfyniadau bach sydd yn y tymor hir yn mynd i cael effaith mawr. Mae ystadegau yn dangos ein bod ni'n cynhyrchu tua 381 miliwn tynnell o blastig pob flwyddyn. A mae dim ond 50% o'r plastig yma yn cael ei hailgylchu. Ac hyn, mae dim ond 9% o'r plastig yma yn cael ei ailgylchu. So mae 50% o'r plastig yn gallu, a wedyn mae 9% o'r plastig actually yn cael ei ailgylchu, sydd yn fy marn i yn mind-blowing. Felly ar y cyfan, mae 91% o'r plastig yma yn mynd rhywle arall. Mae mwy o 1 miliwn o fagiau plastig yn bennu lan yn ysbwriel pob munud ar draws y byd. Fel yr ydyn ni'n gwybod yn barod, mae lot o'r gwastraff yma yn bennu lan mewn llefydd fel y môr. Ond, hynny, fi'n teimlo bod lot o bobl yn ffocysu ar y problemau plastig. Ac wrth gwrs, mae'n problem masif ac mae rhaid i ni dechrau datrys y problem yma. Ond hefyd, ar y llaw arall, hoffwn ni defnyddio'r amser yma i siarad am broblemau arall sy'n llygru'n hinsawdd. Enghraifft, fast fashion. A oeddech chi'n gwybod, mae'r diwydiant ffasiwn yn cyfrannu mwy i newid hinsawdd na'r diwydiant hedfan a'r diwydiant llongau wedi eu cyfuno. Yn ôl ymchwil, mae 1 allan o 3 fenywod sy'n prynu mewn i'r diwydiant yma yn twlu dillad allan ar ôl gwisgo nhw unwaith, oherwydd maen nhw'n ystyried y dillad yma i fod yn hyn. A dydw i ddim yn dweud bod hyn yn problem fenywod yn benodol. Mae hyn yn rhywbeth mae pawb yn cyfrannu, does dim ots am
gender, ethnigedd, neu dosbarth, dim byd fel yna. Mae fe'n problem am bawb. Mae hyn hefyd yn dangos bod problem mwy, a hynny yw problem gyda cymdeithas. Mae yna stigma o gwmpas gwisgo dillad ail law. Fi'n lyfo charity shops. Mae outfit fi heddiw o charity shop. Fi'n siopa mewn llefydd ail law, a fi'n meddwl bod lot o bobl, yn enwedig pobl ifanc, yn enwedig gyda fel platfformau cyfryngau cymdeithasol, yn meddwl bod e'n tymod, dyw e ddim yn cool, neu dyw e ddim yn trendy i fynd i siop elusen a prynu par o jeans, neu prynu siwmper, neu cardigan, neu beth bynnag. A felly, fi rili yn credu bod hyn yn problem mwy. Mae yna stigma o gwmpas y pethau fel hyn. A gallai mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen i siarad am yr ystadegau yma. Gallai siarad am yr ystadegau yma trwy'r dydd. A mae'r rhestr o diwydiannau sy'n niweidiol i'r planed yn gallu mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Ond hefyd, hoffwn i defnyddio'r amser yma i siarad am sut mae ni fel pobl ifanc yn gallu wneud newidiad. Rydw i yma i rannu syniadau ar sut allan ni fod yn well. Felly, fi'n mynd i cyfeirio nôl at y teitl, penderfyniadau phwerus. Mae'n mlaen i bob un ohonym i wneud y pethau cywir yn ein bywydau, ac i lledaenu'r negeseuon yma am newid hinsawdd. A nid dim ond hynny, mae dyletswydd gyda pob un ohonom i lledaenu negeseuon positif yn ein cymunedau, mewn ein grwpiau o ffrindiau, yn ein teuluoedd. Mae pob penderfyniad yn cyfri. Enghraifft, mae prynu potel sy'n gallu cael ei aildefnyddio tro ar ôl tro yn gallu archebu mwy na 150 o boteli plastig pob blwyddyn. A fi'n gwybod ni'n gallu mynd lawr i'r siop lleol i prynu un o'r poteli yma sy'n gallu cael ei aildefnyddio am 1 pint. Maen nhw'n cheap. Dyw e ddim yn costio lot o arian i fod yn cynaliadwy. Gall defnyddio un bag sy'n cael ei aildefnyddio archebu tua 500 o fagiau plastig pob blwyddyn. So mae'n bwysig nawr, pryd chi'n mynd i'ch ceir neu os chi'n mynd lawr y siop, please, just rowch bagiau sy'n gallu cael ei aildefnyddio ar bwys y drws. Dyna be fi'n neud a dyna be mae mam yn neud hefyd. Mae loads o bagiau yn y hallway pryd ni'n mynd mas o drws yn aros i ni, so ni ddim yn anghofio achos bydd yn torri fy nghalon i cyfrannu at y gwastraff yma. Mae yna hefyd lot o prosiectau cymunedol sy'n mynd ymlaen yn ein cymunedau. Yng Nghanolfan Millennium Cymru ar hyn o bryd, i rai ohonych chi sydd ddim yn gwybod, mae'r Canolfan Millennium Cymru wedi cael ei sefydlu lawr yn y bai. Rydyn ni ar hyn o bryd yn wneud prosiect garddio. So, tymod, mae dyletswyddau a'r sefydliadau fel y Ganolfan i cynnwys cymunedau yn y gwaith maen nhw'n ei wneud. Felly, trwy cynnal y gwaith yma a trwy cynnwys y cymunedau yma, mae fe'n dysgu nhw sut i plannu planhigion, sut i mynd gatref a sut i tyfu bwyd eu hunain. So maen nhw'n dysgu'r sgiliau yma. A mae dyletswydd ar sefydliadau i wneud hynna. A hefyd mae dyletswydd ar ni, os ni'n gwybod sut i wneud y pethau yma, i lledaenu'r addysg yma hefyd. Fel wedys i yn barod, mae siopa mewn siopiau ail law, siopa ar apps sy'n gwerthu dillad ail law, enghraifft eBay, fi'n gwneud lot o siopa ail law ar eBay, Vinted a Depop hefyd, yn archebu lot o ddillad sy'n dod at ni trwy siopiau sy'n defnyddio fast fashion. Neu, rydyn ni'n gallu defnyddio cwmnïau a siopa trwy cwmnïau sy'n creu dillad mewn ffordd cynaliadwy a hefyd sy'n meddwl am y ffordd maen nhw'n gweithio ac yr effaith maen nhw'n cael ar ein hinsawdd. Fi ddim yn gwybod faint o bobl yn y galwad yma sydd yn mynd i ysgol, neu falle mae yna pobl yn y galwad yma sy'n gweithio mewn ysgol fel athrawon, neu pobl sy'n coginio, fi ddim yn siŵr, ond mae rhaid i fi gofyn i chi, a mae rhaid i chi gofyn eich hunain.
Ydy eich ysgol yn gwneud digon o ymdrech i ailgylchu? Ydy eich ysgol yn gwneud digon o ymdrech i addysgu chi ar newid hinsawdd ac ar sut i wneud impact positif? Mae fe'n hollol bwysig i chi cael y sgyrsiau yma, a fi'n mor fed up o pobl meddwl bod y sgyrsiau yma'n tabw, achos dydyn nhw ddim. Achos y gwir yw, does dim lot o amser ar ôl dyn ni. Felly mae fe'n bwysig i chi fel pobl ifanc, neu fel pobl, i gofyn y cwestiynau yma. Gofyn y cwestiynau pwysig. Beth sy'n stopo chi? Dim byd. Siarad i eich aelodau o Senedd lleol. Swydd nhw yw i wrando ar eich pryderon. Gweithio gyda nhw a gweithio gyda'ch gilydd i wneud yn siŵr bydd y cenedlaethau sy'n dod ar ôl ni yn etifeddu byd sy'n gwell na'r un rydyn ni'n byw ynddo ar hyn o bryd. Rydw i'n credu bod pobl ifanc yn phwerus iawn. Mae'r pŵer gyda ni fel pobl ifanc i newid y byd. A dyna'r gwir. Fi'n meddwl bydd pobl ifanc fel, na, ti'n bod yn silly, ond dyna'r gwir. Mae pŵer gyda ni fel pobl ifanc i newid y byd, a rydw i wir yn credu hynna. Ni yw'r cynhadledd mwyaf cysylltiedig erioed, trwy hanes i gyd. Mae smartphones gyda ni, ni'n gallu siarad trwy gyd o'r platforms yma. Ni yw'r cynhadledd mwyaf cysylltiedig erioed. A fel pobl Cymraeg, mae'n bwysig i ni ganmol y gwaith sy'n mynd ymlaen yng Nghymru ar hyn o bryd, ac mae'n bwysig i ni fel gwlad i arwain y ffordd am wledydd eraill ar draws y byd. Mae'r deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn hollol unigryw i Gymru. Fel wedais i yn gynharach, dyma'r gwaith mae Sophie Howe yn wneud, a mae'r deddf yma yn hollol unigryw. Does dim gwledydd arall yn y byd gyda'r deddf yma. Felly, fi'n meddwl bydd e'n o-les i chi, os chi heb clywed am hyn o'r blaen, ewch i'r wefan a wneud bach o ymchwil mewn i'r deddf, achos mae fe'n hollol bwysig i ni fel pobl ifanc a fel pobl i gwybod be mae'r Llywodraeth yn wneud i trwsio'r problemau yma ac i ddatrys y problemau yma. Ond ar y llaw arall hefyd, fi yn credu bod rhaid i ni derbyn bod lot o waith i wneud i newid y ffordd mae pethau yn redeg yn y gwlad yma. A mae'r hawl gyda ni, a fel wedais i yn barod, mae'r pŵer gyda ni fel pobl ifanc i ofyn y cwestiynau yma. Mae'r gallu gyda ni fel pobl ifanc i greu sŵn a sefyll lan am beth rydyn ni'n credu ynddo. A paid â bod ofn i siarad am y pwnc yma gyda'ch ffrindiau. Paid â bod ofn i siarad am y pwnc yma gyda'ch teulu. A paid â bod ofn i ofyn y cwestiynau pwysig yma. A paid â bod ofn i roi bach o challenge i oedolion neu arweinwyr. Fel wedais i yn barod, mae pobl ifanc yn phwerus. Ac mae yna pŵer mewn creu y penderfyniadau cywir ac lledaenu'r positifrwydd. Diolch i chi gyd am wrando.